Alors, des marques japonaises s'associent à Tesla pour des crédits de CO2. Il s'agit de Honda, Suzuki, Mazda et Subaru qui ont fait le choix d'intégrer le pool d'émissions de CO2 formé autour de Tesla. La réglementation CAF impose aux constructeurs automobiles de réduire leurs émissions de CO2 sous peine de lourdes sanctions et des amendes, du coup. Face à ces contraintes, la mise en commun des émissions avec les acteurs disposant de gammes moins émettrices comme Tesla apparaît comme une solution viable. L'alliance formée autour de Tesla inclut déjà Stellantis, Toyota et Ford. Les 4 constructeurs japonais ont préféré faire équipe avec l'entreprise Elon Musk plutôt que de rejoindre le pool créé par Smart, Polestar et Volvo. Toutefois, la mauvaise période que traverse actuellement l'entreprise américaine pourrait poser problème. Les ventes sont en chute libre en Europe. Oui, et puis du coup, ça fait quand même beaucoup de gens qui ont rejoint le pool de Tesla quand même. Et pas des moindres. Stellantis, Toyota, Ford notamment. Honda, Suzuki, Mazda se rajoutent. Et Subaru du coup, qui est un peu allié avec Toyota. Et l'avenir de cette nouvelle alliance entre les Japonais et Tesla dépendra en grande partie de la capacité de l'Américain à maintenir ses ventes. La concurrence accrue dans le domaine des VE et les controverses autour d'Elon Musk ajoutent une couche d'incertitude à cette équation. Si l'objectif n'est pas atteint, l'amende s'élèvera à 95 € par gramme de CO2, au-delà de la limite fixée par véhicule. Très bien, que de réjouissance en perspective. Moi je maintiens que c'est un peu limite, je trouve, de créer des pools comme ça et que les autres constructeurs qui ont du mal à vendre des VE arrivent à gratter des crédits en rachetant ceux de Tesla par exemple ou même d'autres. Bon, je trouve que entre guillemets, c'est de la triche quoi. Clairement, c'est un peu facile, je trouve. Bon, en tout cas, ça arrange bien Tesla tout ça, hein. On verra ce qu'il en est dans les prochains mois.